Нисәмә йыл үткән, нисәмә йыл атай өйҙән сығып киткәнгә. Күпме кәкүк ғүмер һанап киткән, алыҫ яҙҙа һуғыш бөткәнгә. Тик әсәйем һаман төштә күрә, ҡайтып кермәҫ беҙҙең атайҙы. Ҡайтҡан имеш тейеп һөйләй-һөйләй, көтә-көтә әсәй ҡартайҙы. Бына бөгөн дә ул сәйен яһап, төшөн һөйләй тағы, бер үк төш. Хас элекке төҫө, кейеме лә үҙгәрмәгән имеш, шул килеш. Изге төштәр, һис бер юрау яуап табалмайһың һин был төштәргә. Тик теш ҡыҫып тағын тотонаһың атайҙарҙан ҡалған эштәргә. Нисәмә йыл үткән, нисәмә йыл сабыр, һаран, ҡайнар йәш менән. Инде беҙ кермәһәк ине шулай һөйгән ҡатындарҙың төшөнә. Позвал я внука со двора к открытому окну. Во что идет у вас игра? В подводную войну. Войну? К чему тебе война? Послушай, командир, война народам не нужна. Играйте лучше в мир. Ушел он, выслушав ответ, потом пришел опять и тихо спрашивает: дед, а как же в мир играть? Ловя известия, что с утра передавал эфир. Я думал, перестать пора играть с войной, чтоб детвора играть училась в мир.